Okay, game 1 sa ato ang championship match. Team Barili against Team Cordoba. 1-0 na, 1-0. Team Barili draws first blood. 1-0 para sa ato ang championship game 1. Raymond Burnok, Raymond again. Out ball. 2-0 na, 2-0. Magtuloy na yan daw. Servisyo Raymond. Raymond, Burnok. Jan left, let it fly. Tok mo ni Albert. Birada na sa si Duncan Master. Okay, go back. Raymond. Ako ay so man. Musuko ko kasi tingin po. Lados? 3 no? 3-0. 3-0. 3-0. Impas ka diha. Nay nag-atang git. 3-0 bola sa team Cordoba. Servisyo Bornok. Jan left. Away. 3-0. Bornok Parados. Spike ni Albert. Inside. Good item. 2-3. 2-3. Servisyo Bornok. Wallace. Igualis 3 na sa atong game 1. Ang ma-champion na niya mo daw atong 5K. O ang second to the champion will receive 3K. Ang third 2K o ang fourth 1K. O na ato ang mga prizes ha. Ano? Ang third na to ang Team Cebu City. Kinawatog 2,000. O 1K ang Team Karkar. Kaya sila ang atong fourth. O thank you so much sa ato ang sponsor ang Pitalo San Vicente Ferrer Catholic Association ug sa ato ang organizer promoter nga si Brian 5-5. Donaire Sayago together with Boss Alan. Score. Ah! Change court. Pila score? Size 3 ha in favor of Team Cordoba. This halftime is brought to you by the Crunchy at Tasty Maricel Antonio Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. Mapalitan ninyo ha sa Karkar Chicharon and Delicacy Store o sa Maricel Antonio Store na naimutang diha sa Poblacion Karkar o sa Guadalupe Karkar o sa Kansohong Talisay City. Servisyo. Side. Inside. 4 size. 4 size na, 4 size sa atong game 1 championship match. 5 size. 5 size. Wallace size. Igualis size na, igualis size. Wallace size. Bornok. Tok mo ni John Lip. Labaw Pasok. sa. City size. May overtake ang Team Barili. Service yung John Lip. Bornok going to the corner. 8 size. Away. Otso size. 8 size na, 8 size. Service yung John Lip. Out.
8-6 bola sa Team Cordoba. Servisyo Elmer. Wayne City 8. City 8 na, City 8. Bornok. Elmer. Elmer again. Struggling si The Drunken Master. City 8. Pinoy, ito Pinoy? Igualis na. Wala, City 8. Igualis 8. Wala ito, score na, dalawa. Igualis 8. Side out, side out. Buruk, Walis. Boy. Lah. Bang. Pagkakataon na Bornok. Was-was. Bang. Kamang-kamang si Kuya Mimir. 9. 9-8. Side. Inside. Gis 8. Gis. Jess 8. Gis 8. Jess 8. Servisyo. John Lip. Iyay kagilabay sa gawas. Manay. 11. Bang! Hoy. Sapli. Daog na. May daog sa game 1 ang Team Barili. Coming up, game 2.